Kareuna tapike lagak jih, tari jih, Shah Rukh Khan jak lakée geutanyoe. Ronaldo jak keunoe jak lakée geutanyoe, kiban han mumang teudilée. Han teungeut taéh. Namun kareuna berbeda agama ngon geutanyoe, han neubi lé Allah Taala geutanyoe kawen ngon ureuëng nyang berbeda agama. Nyan kafaah nyang peurtama agama. Kemudian masalah yang keupeuet, seorang istri yang dinikahkan di waktu kecil. Na ureuëng inong geupeunikah lé ayah bak watée mantong ubeut. Óh lheueh rayeuk, ureuëng inong tersebut han geutem nyan lakoe geujok. Permasalahan, peu kheueh sah nikah nyang ka lheueh geupeunikah uroe jih? Saboh. Yang kedua, bila sah, pakiban huköm terhadap ureuëng inong tersebut apabila han geutem deungon lakoe nyan? Maka dua boh persoalan, takupaskan permasalahan yang pertama, sah kheueh nikah ureuëng inong tersebut? Maka permasalahan yang pertama nyoe talakée bak Abi di Lhok Bani. Kepada Abi, kamoe persilakan dengan segala hormat. Bacut. Nyoe teukeudi salah eunteuk geupeutupat lé Abah. Nyoe lôn wét jiôh bacut untuk lôn teupeue nyang ka lôn baca nyan beutôi atau hana. Nyoe salah eunteuk geupeugah lé Abah ataupun Abu. Nyang peurtama ilée, wali na dua. Na wali am, na wali khas. Wali umum dan wali khusus. Wali umum adalah gobnyan jeuet keu wali kon keu aneuëk droe mantong, tapi keu ubena ureuëng inong nyang duek dalam wilayah gobnyan, gobnyan jeuet sibagai wali. Nyan wali umum, presiden. Nyan wali umum. Meunyoe wali khusus, nyan jeuet keu wali tok keu aneuëk droe sagai. Nah, nyan wali khusus. Kemudian wali nyoe na dua lom. Na wali nyang mujbir, na wali nyang hana mujbir. Wali mujbir adalah wali nyang sah geupaksa, walaupun han item. Soe gobnyan? Ayah, ayah-ayah keudeh wateueh, nyan wali mujbir. Nyang keudua kon wali mujbir, abang, ayah, cut, nyan kon wali mujbir. Jadi peumasalahan jih, sidroe aneuëk inong nyang ka lheueh geupeunikah watée ubeut, ék sah atawa hana? Teukeudi nyang peunikah wali mujbir, walau geupeunikah kon nyang seukufu ngon jih. Nah, nyang peunikah wali mujbir, walau nyang peunikah, walau linto nyan hana seukufu deungon si inong ték nyan, nyan teutab sah nikah. Tapi seandai jih dipeunikah si manyak nyan lé wali nyang kon mujbir, baru sah geupeunikah deungon linto nyang seukufu deungon jih. Nyan, meunyoe geupeunikah lé wali mujbir, meurangkatoh sah. Sah geupeunikah deungon nyang seukufu deungon jih, sah geupeunikah deungon nyang hana seukufu deungon jih. Keumudian, meunyoe geupeunikah lé wali nyang kon mujbir, baru sah deungon linto nyang seukufu deungon jih. Maka, kadhi raja bunoe gobnyan sibagai wali umum, gobnyan martabat kon martabat mujbir. Maka seandai jih geupeunikah lé raja si manyak nyan deungon nyang seukufu deungon jih, sah nikah. Geupeunikah si manyak nyan lé raja deungon nyang hana seukufu deungon jih, hana sah nikah. Jadi, alhasil keusimpulan meunyoe nyoe meunan, si manyak nyang mantong ubit nyan, meunyoe geupeunikah lé wali mujbir ngon meurangkasoe mantong nyang galak geuhnyan, seukufu atawa hana seukufu, nyan sah nikah. Meunyoe geupeunikah lé wali nyang kon mujbir, barô sah deungon nyang seukufu. Teukeudi ka rayeuk singoh, han itueng lakoe, nyan ka bah laén, ka bah nusyuz. Meunan nyang kana meunyoe beutôi. Terima kasih kepada Abi di Lhok Bani yang telah menyampaikan bahwa wali ureueng inong na wali am, na wali khas. Wali khas na mujbir dan na nyang hana. Apabila nyang peunikah wali khas, maka geupandang, apabila aneuk miet nyan geupeukawen ngon ureueng inong, ngon ureueng agam nyang seukufu, maka meunyoe nyang peunikah nyan wali nyan wali mujbir, maka huköm nikah sah. Apabila nyang peunikah nyan kon wali mujbir, maka nikah nyan han sah. Maka talakée tambahan bacut teuk, kemudian geulanjutkan deungon peue keu sah nikah. Maka apabila sah, pakiban huköm terhadap ureueng inong nyang han tueng lakoe nyang geupeukawen bak masa ubit, talakée tambahan dari Abati di Bireuen beserta uraian yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulia Abu mamandum geutanyoe. Nyoe mi, ayah, ureueng chik lôn, nyoe wak na Abu lôn, lôn jeuet jaweueb. Tapi uroe nyoe brat that suasana ngon Abu tanyoe. Na meujeuet kan? Abu-abu raya laén beuna Abu tanyoe, na geuhambo Abu laén. Nyan ilôn bèk ngon kamoe. Karena Abu tanyoe teuh geujaweueb, eunteuk iek. Ceh, kana pakon ureueng chik lôn nyang meutuwah. Kalimat-kalimat mulia seubeuna jih takheun keu ureueng nyan. Ya, kon kalimat hana göt nyan, kon kalimat gasa nyan, kon kalimat hina nyan. Ya, maka jinoe pih lôn, lôn neujaweueb nyoe lé ureueng chik lôn. Ka. Bacut bak lôn, lôn ngon Abi di Lhok Bani na bacut beda. Ya, wali, lagèe gobnyan peugah ju bunoe. Cuman bak wali mujbir ngon kon mujbir lôn sagai. Wali mujbir, nyang geukheun wali mujbir, teuh ureueng jih sagai, ayah. Óh lheueh nyan lagèe gobnyan peugah sit lom Abi peugah, ayah, nek, nek-nek watèe nyan, nyan nyang jeuet keu wali mujbir. Takheun mujbir jeuet paksa nikah aneuk geuh ngon ureueng laén. Tapi meunyoe bak lôn wali mujbir geusyaratkan jeuet paksa, yaitu nikah aneuk geuh ataupun cucoe geuh nyang jeuet-jeuet keu wali mujbir, yaitu beuseukufu. Ladôm tapeunikah aneuk teuh, yaitu aneuk geutanyoe tajak jok bak beuet, ih, eunteuk teuh rayeuk, ih. Tapeunikah roh beuet ngon ureueng, yaitu ubé raya ureueng ka tuha lom, ka lam ploh thon umu geuh. Nyan bèk lé jih tanyoe han tatem. Ka nyang meunan? Han tatem nyan. Nyang geupeujeuet beuseukufu. Oh, aneuk tanyoe jak beuet, aneuk ureueng laén pih jak beuet. Oh, aneuk tanyoe di noe umu, aneuk ureueng laén pih di noe umu, arti umu di noe, seubayalah umu. Meuseu tuha ureueng agam 10 thon mi mantong seubaya ngon ureueng droeneuh. Nyang meunan lah tapeugah yaitu seukufu. Ya. Uroe nyoe nyang taneuk jaweueb inoe, sah lah nikah yaitu aneuk miet tapeukawen roh beuet lam hayôn? Sah. Uroe nyoe ngon yaitu peue takheun, syarat neugara, beu-19 barô sah. 19 thon. Ipeugah lom lé kheun 19 barô yaitu peue takheun item peunikah awaknyan. Meuseu kureueng sijeuem, han lôn tem cit. Alah hai ma teuh. Siuroe sijeuem han item. Iban cit tatamah yaitu tanggal lahé, beuna leubeh siuroe ka lôn peunikah, ka lôn tem jak bak nikah. Nyan putra ka ipeugah nyan, eh? Nyan ban. Maka sigoe-goe nyoe aneuk teungku bawai tapeunikah, taneuk eu item, itheun awaknyan, nyoe itheun tahamboi nang ie keudeh. Habéh sabab sah nikah. Óh lheueh nyan lom peurtanyaan nyang keudua, teukeudi sah nikah aneuk miet yaitu watèe ubit tapeukawen dan seukufu teutapaksa. Dudoe jih walaupun seukufu teutap iruteng nyang kon-kon, teutap han item. Nyan huköm jih yaitu na nyang laén. Artinya lagèe geupeugah Abi Lhok Bani bunoe, na nyang laén. Mungken yaitu nusyuz. Nyoe nusyuz nyoe mi, cukup jai payah tapeugah nusyuz lagi. Meuseu neucot meunoe lôn peugah bacut, nyoe seupaleng ubit neucot mi. Geuwoe suami mi, meunoe tapeugah jumoh dai. Nyan neucot. Nyan hana payah lé peugah laén, toh geuntot khieng sipak bak punggong, nyan hana lé payah peugah. Ya, kan? BO iaitu meukuru'am. Nyan neucot sa, bak abah di ho sin kan. Ya. Maka, watée han tatem lé bunoe sah nikah, huköm jih nusyuz. Maka lheueh nusyuz ureuëng kiban cara lam agama. Ui, meunyoe lôn mi meungon agama tapeugah seuleusoe masalah. Nyoe uroe nyoe kon lé lagée agama tapeugah. Aneuëk mi tabimbing teutap mi takeubah puréh, bék tapoh hi. Puréh payah takeubah, teuma bati na neukeubah. Hana cit. Mi na ikeubah ilong. Ha, takeubah puréh, tapeugah nyan didikan Rasulullah lagée nyan. Watée keuneuk iaitu aneuëk miet cabak dan sebagainya, éh puréh neuk. Ha, éh puréh. Nyan metode Rasulullah seubeuna jih nyan. Akan gét meumeudu ureuëng ngon takeubah puréh mi. Lé nyan puréh nyan bék tapoh-poh laén. Ureuëng nyang cabak tapoh sabe. Nyan, maka oleh karena nyan ureuëng cit lôn nyang meutuwah, meunyoe nusyuz nyan ka laén lom huköm. Ya, kiban hai tem nusyuz. Ha, bék nusyuz. Cara jih, nyang peurtama ilée, lakoe lé éh u yup, u rumoh éh u ateueh. Jadi taeu na sijuek di malam. Ladôm poh 3 ka jak cok tanyoe u yup. Nyan tanyoe taéh bak peugah bék peuke lam pura-pura. Dai ka bunoe ka hawa taéh u ateueh. Ya, meuteue. Ha, tanyoe ka tapinah teumpat ilée. Ha, sikira-kira jih. Oh lheueh nyan lom. Han geubi nyang keudua, teukeudi tapoh, geuyue poh, iyup teuôt di ateueh tumét. Nyang ureuëng inong tapoh ayah, ureuëng cit lôn banmandum lam agam. Nyang hinan tapoh. Bék tasoh meutumpok yub bak tanoh. Dan tanyoe hana ukuran meunyoe seumusoh. Nya, kiban geupoh lé agama, ayub teuôt, wai teuh tumét. Ngon puréh atau ngon awé, ngon pulah nyang biasa. Nyan adak ceung eutik jih dak peudu. Ha, nanti kiban-kiban lom lé nyan. Sampai ureuëng inong nyoe tameulakée bak Allah, beutaat kepada Allah dan Rasul-Nya, beutaat kepada suami, bék nusyuz. Inoe lé mantong. Ha, inoe lé, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Abati. Ya, rak saboh sisi, penyampaian beliau ittifaq dengan Abi Tilok Bani. Ha, tentang sah nikah aneuk miet nyang geupeukawen oleh wali mujubir. Tambahan yang ditambah oleh Abati dengan ketentuannya bahwa suami nyang geupeunikah keu ureuëng inong nyang mantong ubit beukafaah atau seukufu. Maka dalam hal nyoe, talakée pertimbangan kepada Abah di Sarah Teubée, sigohlom talakée tasheh daripada Abu, maka kepada Abah kamoe persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Lôn simak dan lôn peurati baik jawaban dari Abati maupun dari jawaban Abi Lhok Bani na beunar bandua. Juga na kureueng seb bandua. Meunoe, wali mujbir geupaksa nikah aneuk nyang mantong ubit. Nah, meunyoe ka rayeuk, hana ceurita paksa. Meunyoe taneuk peukawen ngon nyang hana seukufu beuna idin. Ha, meunyoe jih peurawan aneuk geutanyoe bikir ka rayeuk, taneuk peukawen ngon ureuëng nyang hana seukufu, nyan beuna idin. Nyan, meunyoe ngon nyang seukufu bék takheun mantong ubit, ka rayeuk ijeuet tapaksa. Meunyoe nyang seukufu, nyang seupadan ngon jih. Masalah seupadan pih sang khilaf siangen nyoe. Umu 5 thon ngon umu 60 seupadan nyan. Nyan, sabab meunoe Saidina Umar na 7 thon umu umi, gobnyan 60. Ya, karena nan geutinjau kafaah seupadan. Seukufu karena nan. Seukufu nyang peurtama that-that saban agama. Ngon seukufu nyang nomboi sa that-that. Meunyoe hana saban agama, saban kaya, saban lagak, saban umu, saban profesi, dumpeue jeuet keu saban. Ha, han sah kawen. "Wala tunkihul musyrikina walau a'jabatkum. Wala tunkihul musyrikati walau a'jabakum." Sareh ayat Quran. Hana neubi meukawen geutanyoe ngon ureuëng kafé lé Allah Taala, walau habéh galak teuh, habéh cinta han teungoh taéh pih jeuet tuboh-tuboh buai tapajoh geutanyoe. Kareuna tapike lagak jih, tari jih, Shah Rukh Khan jak lakée geutanyoe. Ronaldo jak keunoe jak lakée geutanyoe, kiban han mumang teuh dilée. Han teungoh taéh. Namun kareuna berbeda agama ngon geutanyoe, han neubi lé Allah Taala geutanyoe kawen ngon ureuëng nyang berbeda agama. Nyan kafaah nyang peurtama agama. Kafaah nyang keudua nasab, keuturonan. Nyan nasab pih khusus nasab Arab nyang geuiktibar kafaah, seudangkan nasab-nasab nyang laén, bansa-bansa nyang laén hana geuiktibar kafaah. Aceh ngon Jawa sah kawen, Aceh ngon Batak ateueh nama saboh agama sah kawen. Walau geutanyoe hana gak paih. Ya, agama geupeusah kawen. Geutanyoe sagai hana gak paih. Takot gasa su aneuk teuh. Takot pajoh rumpun sabe aneuk. Ya, tapeukawen ngon ureuëng, ya. Cangguek-cangguek aneuk teuh. Singoh hana jih lidah. Karena ada beurang kaki beurang kapal lidah ureuëng Aceh, tak saban ngon lidah ureuëng Arab nyoe. Ha, di lidah ureuëng Arab geupakai lé agama untuk uko haleue-haleue makanan. Ha, di lidah ureuëng Aceh pih lagée nyan cukôp meucéh bak makanan. Kan bak makanan meucéh ureuëng Aceh lôn kalon. Dumpeue meucéh ureuëng Aceh. Neukalon moto, hana lewat moto Liberty u Aceh hana, Pelangi AC. Putra Pelangi nyang mangat-mangat mandum barô geutueng lé ureuëng Aceh. Cit ka meunan bansa Aceh bansa mulia bak babah abati kayém tadeungoe. Bansa mulia. Óh lheueh nyan kafaah lom seulaén bak nasab, juga bak peukeurjaan. Bak peukeurjaan. Meunyoe aneuk teungku, nyan hana seunasab deungon kon aneuk teungku. Seutinggi-tinggi nasab buet teungku. Ha, buet, kafaah bak buet, nyan teungku, ureuëng além. Jadi, droeneuh neujak lakée aneuk teungku, aneuk abu. Droeneuh hana malém, nyan hana kafaah, adak hana malém aneuk abu nyan. Hana geutinjau kafaah ureuëng inong bak ureuëng chik, geutanyoe bak droe teuh. Nyan ban kafaah. Nyan bak buet. Bak kaya hana geuiktibar kafaah. Aneuk ureuëng kaya jeuet tajak lakée lé geutanyoe gasien. Seukufu geutanyoe. Geutanyoe agam gasien ngon aneuk ureuëng kaya. Seukufu pakon? Kareuna bak hareuta, bak keukayaan agama hana geuiktibar kafaah disinan. Dikon bak umu, nyoe neupeumeu'ah. Ha, dan bak sebagainya, lôn teupeue berarti geumayang meunoe. Keu lucu-lucu. Ngat udeb suasana. Keumbali keupada paksa nikah aneuk nyang mantong ubeuet. Neujaweueb lé Abi Lhok Bani bunoe, nyan, sah geupaksa nikah, geupeukawen aneuk geuh lé wali nyang mujubir aneuk geuh nyang mantong ubeuet. Sah peukawen, boh seukufu boh hana. Diabati sah peukawen, ha, meunyoe seukufu. Ya, ban. Sah peukawen meunyoe seukufu. Sah peukawen boh seukufu atau hana. Ya, ban. Sah peukawen boh seukufu boh hana. Nyan, aneuk mantong ubeuet, sah tapeukawen. Meunyoe aneuk ka rayeuk, han sah tapeukawen. Tapaksa kawen meunyoe kon ngon nyang seuku. Aneuk nyang mantong ubeuet sah tapeukawen. Boh seukufu, boh hana, hana urusan. Jadeh ngon han jadeh sah jih teurayeuk singoh. Itueng jih jadeh sah bunoe, luzum nikah bunoe. Takafaah syarat untuk luzum nikah, kon syarat untuk sah nikah. Kafaah seukufu geuiktibar, geukira lam agama untuk jadeh han jadeh nikah nyang ka sah. Untuk jadeh han jadeh nikah nyang ka sah. Jadi teukeudi geupaksa sidroe aneuk nyang mantong ubeuet kawen, ya, lé wali nyang meujubir ngon ureuëng agam nyang hana seukufu, peue paksa jak tapayah paksa meuteupeu droe nyang mantong ubeuet jih. Ka tapeukawen ju. Singoh teuka rayeuk han kutong dilong kheun. Han sah nikah bunoe. Ya, itong sah nikah bunoe. Han nusyuz di, meunyoe han itong hana seukufu. Ha, nyang meunan lôn rasa. Jadi mandua beutôi. Ya, cara peugah sagai beda. Roh meupike salah lé ureuëng deungoe. Peugah mandua beutôi. Cuman roh ipike salah lé ureuëng deungoe. Ha, ilôn lôn tuoh tangkap bunoe, lôn peutrang lom nyang ka meutangkap bunoe. Ha, ban. Enoe mantong lôn rasa. Terima kasih. Bacut teuk dari Abi Luk Bani. Meunoe, nyan teukeudi beutôi. Di wali mujbir nyan, makna mujbir paksa. Jadi, meunyoe memang aneuëk ka dewasa peurawan, nyan sah geupeunikah. Meunyoe seandai jih aneuëk ka dewasa janda, nyan baru beuna izin, baru sah nikah. Na izin droe untuk peukawen jih ka janda, nyan sah nikah walaupun wali mujbir. Beutôi. Jadi, meunyoe seandai jih sidroe aneuëk, aneuëk kandong nyang peunikah ayah, ya, tapi janda, nyan hana sah geupaksa. Baru sah geupeunikah beuna izin droe, sabab jih ka janda. Beda ngon peurawan. Nyoe ka mamèh, Abi, ka mamèh. Neutamah bacut. Sah geupaksa. Ngon soe? Nyan. Peue ngon nyang seukufu, peue ngon hana. Neutamah beu. Nyan. Meunyoe ka hana seukufu, payah beuna idin. Ci Abi tamah laju. Ilèe. Maka, penyampaian dengan yang akan disampaikan, yang pertama, Abi di Luk Bani, Abati di Bireuen, dan Abah di Sarah Teubèe, bahwa wali mujbir jeuet geupeunikah aneuëk nyang mantong ubeuet. Maka deungon syarat disampaikan oleh Abati di Bireuen bahwa ureuëng agam nyang geupeukawen nyan beukafaah. Ya, maknanya, ureuëng agam nyang geupeukawen keu ureuëng inong nyang mantong ubeuet, ha, lakoe nyan beuseukufu. Apabila lakoe nyan hana seukufu, maka hana sah. Seudangkan meunyoe ureuëng nyang ka rayeuk dan ureuëng nyan bikir, meunyoe hana seukufu, payah lakée idin. Apabila lé si inong neupeuizin, maka sah nikah, apabila hana, maka hana sah. Meunan nyang disampaikan oleh Abah di Sarah Teubèe. Seudangkan nyang disampaikan oleh Abi di Luk Bani, nyang peureulée talakée izin keupada saib ureuëng inong nyang kon bikir lé. Jadi, muphom daripada peumahaman nyang disampaikan oleh Abi di Luk Bani, apabila ureuëng inong nyang ka rayeuk bikir, wali mujbir tidak berhak meminta izin daripada perempuan tersebut, sehingga sah tapeunikah walaupun hana seukufu.